fhaṱo ri rabele dzinani ḽa khotsi na ḽa murwa na ḽa muya mukhethwa. Mudzimu wanga ri a vha livhuwa nga ano madekwana. Muṋe wanga ro vha pfa vhaimbeleli vha tshi renda na u khoḓa na u hulisa dzina ḽanu. Muṋe wanga ri khou dovha ra livhuwa na Paseka ine ra vha khayo. Muṋe wanga ndi a tenda uri ndi kha Paseka yeneyi ine ra kona u vhofhololwa zwivhini. Muṋe wanga tsho swika tshifhinga tsha uri ri pfe ipfi ḽanu. Muṋe wanga u hone vhukati ha vhoriṋe we na mu topola na mu nanga na tenda uri ndi ene ane na ḓo amba nga khae. Muṋe wanga Shudufhadzeni ni dovhe hafhu ni mu fhaṱutshedze. Muṋe wanga ni dovhe ni tonde na riṋe rine ra khou thetshelesa ipfi ḽaṋu. Muṋe wanga ndi khou tenda Khotsi anga uri na nga ano madekwana vha tshe hone vhane vha khou ḓi ṱoḓa khangwelo ya zwivhi, vha tshe hone vhane vha khou ṱoḓa vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Nṋe ndi khou tenda uri vhone Khotsi vha khou ḓo ri farisa vha ri konisa. Haleluya! Haleluya! Hai, khou mu livhuwa Mudzimu. Khensa hosi. We are grateful to God We a ri tendela uri nga madekwana ano ri vhe ri tshi ro kuvhanganela u pfa ipfi ḽa Mudzimu. Lo a nga pfumela ku hi va a hlengeletanile madyambu lama. Who has allowed us and who has given us the privilege to come this evening and gather together to hear the word of God. Ri khou livhuwa Paseka. Khensa Paseka. We are indeed grateful for the Passover. Paseka i ya vhofholola. Paseka ya chucha. Indeed, the Passover maketh people to be free. Yo vha vhofholola vhanzhi. Yi va chuchila vo tala. Many have been given their freedom. Ro vha pfa mbalo yavho i tshi khou ḓi ṋamela. Hi twile nhlayo ya kona yi kha yi gonya. I tshi khou ṱanzilela zwo ri vha khou tenda. Yi hlamusela kumbe yi komba ku ri va le ku pfumeleni. A va tendi zwo ri vha sale nga nnḓa ha Paseka. A va lavi ku sala ndzhaku ka Paseka. Muṅwe na muṅwe u khou nyaga u vhofholowa. Un'wana na un'wana u lava ku chuchiwa. We hear the self-evident truth that everybody desires to get freedom. Everybody wants to be freed from sin. Madekwana ano nṋe ro imela u kokota bodo. Veri madyambu lama va yimele ku kokota poto. He is here to give us the crux, what is left behind, what is left beneath of everything that we've been eating. Or let's say he's here to put the icing on the cake. Amen. Bodo dzo bika u bva nga Ḽavhuṋa u vhuya u swika ṋamusi. Leri mapoto ma swekile kusuka hi Wavumune ku fika namuntlha. From Thursday, we have been having a mixed grill. Zwino tsho salaho ndi zwo uri muṅwe na muṅwe Makoko ndi zwithu zwo no ḓifha nga maanḓa. Leri lexi xi nga sala hi ku makoko i swilo leswi nandzihaka ngopfu. Swakudya swo hetelela ve ri swakudya leswi nandzihaka ngopfu. Yeah. I don't know. Ndi Ndi zwezwo ro kuvhanganela u pfa zwo u fhedzisela. Hlangaletelele ku twa swo hetelela. We are here gathered together to hear the concluding remarks. Ma buguni ya ya Mateo. A bukwini ya Mateo. Uri ri fhedzise ri fhedzise. Ku hetisa. Matsheloni ro mu pfa Yesu ro vhona vhafumakadzi vhavhili vhe vha fhindutshela tshaloni vha na lutendo lori ri khou yo ḓodza muvhili wa Yesu mapfura. Vha tshimbila nga lutendo, vha tenda zwa uri a hu na iṅwe nḓila, ri khou mu ḓodza mapfura. Fhedzi ho vha hu na tombo ḽihulu ḽe ḽa tiba tshalo musi Josefa wa Arimathea a tshi khou ita mbulungo. Mara nga mulandu wa mbilaelo ye vha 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 nayo, a vho ngo tsha ḽi humbula tombo heḽo. Vhone vho humbula zwori ri khou yo mu ḓodza mapfura. Ve ri nampundzu hi twa hi vamani vambirhi lava nga pfukela sirheni loko ri tshuvuka. Ve ri va fambe hi ku pfumela. Ve ri a ku na ribye lerikulu leri nga vumbuluxeriwa a a sirheni loko ku lahliwa Jesu hi Josefa wa Arimathea. Ve ri loko va famba a va nga ri na mhaka na ribye, vona a va ri na mhaka na ku ya tota Jesu mafurha. We had a wonderful incident in the morning about two women that went early, early in the morning to the grave. They knew they had left a big stone that had been put in there when Joseph of Arimathea was taking the body of Jesus Christ into a wound stone. And he put in a very big stone. But despite that effect of an obstacle that they knew was there, their faith went beyond the obstacle. They actually carried an anointment, knowing that the body of Jesus Christ was beyond the stone. But they wanted to go and anoint him in spite of the stone that was blocking their mission. Nga mulandu wa u tenda a vho ngo dovha vha humbula na tombo. Hi mhaka ya ku pfumela va zangi va va vilela hi ribye. Because of their faith, they didn't even mind about the blockage of what they wanted to do. Tshe vha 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 natsho vha vho humbula zwa uri ri khou yo ḓodza muṋe washu mapfura. Glory to God. Vha lugisa vha dzhena nḓilani vha livha haningei tshaloni. Hallelujah. Vha tshi ri ri khou mu ḓodza mapfura. Amen. Lexi a va ri na xona a va ku ya tota hosi ya hina mafurha. Lexi va nga xi endla i ku pfuka nampundzu va ya sirheni va kha va ku hi ya tota hosi ya hina mafurha. They knew their mission, they knew their desire. What they wanted was to make sure they are going to anoint their Lord and Savior. They didn't mind about the blockade that was on their way. They didn't mind about the big stone that had been given or that had been put in front of the sepulchre. Their desire, their burning desire, so beyond the obstacle. Musi vha nḓilani nga mbilaelo yeneyo, ḽiṱaḓulu ḽa dzinginea. Hallelujah. Nga u vhona u tenda vhafumakadzi. Amen. Nge vha ḓivhiwa zwa uri a vha na nungo, ende tombo ḽo vhewaho ndi ḽihulwane, mara nga mulandu wa u tenda kha Jesu, a ri hai ri khou mu ḓodza mapfura. Hezwo vha tshi ralo, ḽiṱaḓulu ḽa dzinginea. Ha dzinginea mudzinginyo wa pfala shango ḽoṱhe. He ngidi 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 ngidi. Musi vharuṅwa vha tshi khou tsa ṱaḓulu uri ṱavhanyedzani, vhatendi a simo. Oni vha tshaloni vha ri ri yo mu ḓodza mapfura. ninginika tilo ri ku he tintsumi mi nga famba mi ya emisaveni nteto hi ma hi ma ripfumelo ri ninginisa tilo ku kota ku ninginika matilweni ka ku rhumela tintsumi ku tinsimu famba tintsumi chikani mi ya emisaveni. You know, these women, when they were going to accomplish their mission, which was going to actually anoint the body of Jesus Christ with ointment, that is what was in their heart. And the desire in their heart went together with what heaven was looking. It was actually looking at them. And seeing those women have got a desire. They wanted to go and anoint the Lord Jesus Christ. Heaven and their desire became one thing. And that one thing, there was a great earthquake. It was the power of heaven had been shaken by the faith of the women. That that obstacle that was standing before them was taken away. He vhathu vha hashu Vanhu va ka hina ni a vhona vhutendi mutendi a tendaho mudzimu arali wa tenda mudzimu a u ḓo vhona zwimangadzo havha vhafumakadzi vhori vha tshi swika vha wana tombo ḽo bvisiwa Glory to God. Nga mulandu wa mbilaelo yavho Amen. nga lutendo lwavho vhori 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 ri yo mu ḓodza mapfura vha vhona arali vho tenda kha Jesu mara vha songo vha na zwine vha humbula hai kha vha tende fhedzi Amen. u tenda hu na maanḓa. Leri he vanhu va ka hina leri loko ho pfumela ka Jesu hi ta vona swihlamariso leri hi lava vamani va fambile va kha va vilela va kha va pfumela loko va fika sirheni va kuma ribye ri susiwile enyangweni wa sirha a va famba va kha va vilela ku ri hi lava ku tota hosi ya hina mafurha lexi a va vilela hi xona a va nga vileli hi ribye ngopfungopfu a va vilela ku ri hi lava ku tota hosi ya hina mafurha ripfumelo ra vona ri ninginisa tilo ripfumelo ra vona ri endla ku ribye ri susiwa enyangweni wa sirha. People of God, when you desire something from Jesus Christ, don't look at any obstacle, whether real or imagined. Make sure that you actually focus on the Lord Jesus Christ. Let your faith stand before God. Let your desire burn within you that you want something from God. And let there be no blockage whatsoever, whether it's in the mind, whether it's physically in there. Just have faith in God. There is power in believing in the Lord Jesus Christ. Amen. Ṋamusi Jerusalema ho ḓala mahevhehevhe zwiṱiraṱani zwa Jerusalema ho ḓala ho ho ḓala u hevhedzana vhaṅwe vha tshi amba vha tshi uḽa muthu u pfi o vuwa mani uḽa nani vha ri ḓo mu ita o vuwa vha tshimbila vha tshi amba tshimbila vha khou amba. Veri namuntlha a a Galilea ku tlhela ku hlevelana veri va le ku hlevelaneni va ku heyi n'wanuna luya ve ri pfukile heyi n'wanuna luya ve ri pfukile va le ku hlevelaneni va kha va byelana n'wanuna luya u pfukile. You know, in Jerusalem at that time, there was news that was trending. And the news that was trending in those days, it was talking about Jesus Christ. That have you heard? That stranger of Galilee has risen. There are some women that are talking about it. They actually saw him. They actually touched him. He is risen. It was trending. The news of the day, the main news, the breaking news. It was the resurrection of the Lord Jesus. Vha tshimbila u tshi ḓa nga hafha vha songo pfa vha tshi khou ambedzana vha tshi ro vuwa mani hei munna uḽa ya penda mani munna uḽa vho mu vhulaya mara o vuwa vha vhona masiari ro dinalea ndi khou pfa hoyu mufumakadzi a tshi khou ri challenge a tshi ri vhanna vha vho dzumbama ende nṋe nda ri bvamuro lu dzula fhasi ri tshi khou thetshelesa uri kha tambe ri pfe uri tshine ri khou tshi ṱoḓa ndi u ṱoḓa. nga haya maanḓa a Jesu. A ri nyagi u pfa zwiṅwe zwithu. Haikona vha tshimbila vha tshi khou amba Jerusalema ḽoṱhe. Hai o vuola munna mara. Vhaṅwe vhanna vhavhili vha vha tshi khou ya kuḓanani kune kwa pfi Emausi. Yebo. Hallelujah. Kha vha ri vulele ri vhale yeneyo. You know, when our sister was giving us a lesson in the afternoon, when she was preaching here, she was under divine unction, telling us what happened during those days. And she motivated, she provoked us to anger and to emulation, to emulate these heroines of the faith who had believed in the Lord Jesus Christ, and their faith had actually dispelled all fears when men were cowering like rats inside their houses. We were so challenged, and thank God because of the challenge. Now we have quit ourselves like men. We are following them to the sepulchre. We want to hear what God says to us. We want to believe the word of God. As it was trending news during those days, it is also trending news in our hearts. Glory be to God. We are seeing two young men here who were going to a certain place called Emmaus. As they were talking on their way, we are not going to divulge more. We're going to read the word of God. Buguni ya Luka. A bukwini ya Luka va ri a va kha va hlevelana hlevelana a Galileya va kha va vula ku n'wanuna loyi u pfukile. Va ku he n'wanuna loyi va nga n'wi dlaya wa hlamarisa u pfukile. Ve ri van'wana va kha va famba va ya Emawusi va kha va vulavula ve ri a hi hlayeni rito ra Xikwembu hi ta twa. Kha ri vhaleliwe Luka 24 verse 13. Luka 24 verse 13. Luka 24 verse 13. Musi wonoyo vhavhili vhavho vha ya kuḓanani kune kune kwa pfi Emausi. Vhukule ha hone na Yerusalema ndi dzi stadia dza 51. Vho enda vha tshi amba vhoṱhe eneo oṱhe e a vhe hone. Huno ha ri vha tshi khou amba vha tshi khou ṱoḓisana, na ene muṋe Yesu a sendela a tshimbila navho. Maṱo avho one o vha o farwa, vha si mu ḓivhe. Ene a amba navho a ri, Naa ndi maipfi-ḓe aya ane na fhindulana ni tshi khou tshimbila no ṱungufhala? Muṅwe ane dzina ḽawe ḽa pfi Kleopa a fhindula a amba nae a ri, Ndi iwe muyeni u woṱhe kani wa Yerusalema ane a si ḓivhe zwo vhaho hone henefho maḓuvha ano? Ene a amba navho a ri, Zwifhio? Vhone vha ri, Zwa Yesu wa Nazaretha, we a vhe munna wa muporofita wa maanḓa mushumoni na u ambani phanḓa Mudzimu na vhathu vhoṱhe, zwauri vhotshifhe vhahulwane na vhavhusi vho mu ṋekedza khaṱuloni ya u mu vhulaha. We a pfi u ḓo ḓa u rengulula Isiraele. Nahone tshiṅwe-vho, iṱali ḽo no vha ḓuvha ḽa vhuraru tshe zwa vha hone. Hone muga, vhaṅwe vhasadzi vha hashu vhe vha fhindutshela tshaloni vho ri tshenusa. Vhone vho ri u sa wana muvhili wawe tshaloni vha vhuya vha ri, Ro vhona bono ḽa vharuṅwa vhe vha ri u a tshila. Na vhaṅwe vhashu vha ya tshaloni vha wana zwi zwenezwo zwe vhasadzi vha amba, ene vha si mu vhone. Ene a amba navho a ri, Yawee, inwi matsilu, vhadzia-mbilu dza dzithotho, ni sa tendi zwoṱhe zwe vhaporofita vha amba! Naa maṱhupho enea Kristo ha ngo pfi u ḓo a vhona naa, a kona u dzhena lupenyoni lwawe? A thoma nga Mushe na vhaporofita vhoṱhe a vha ṱalutshedza ane a amba ene kha Maṅwalo oṱhe. Musi vha tshi sendela tsini ha kuḓi kwe vha vha tshi ya khakwo, ene a nga u ṱoḓa u fhira. Vhone vha mu fhembeledza vha ri, Dzula na riṋe, ngauri hu vho nga madekwana, ḓuvha ḽo no ḓi kovhela. Ene a dzhena a dzula navho. Dr. Machacha, please read for us. Verse 13. Oh. And behold, two of them that went that same day to a village called Emmaus, which was from Jerusalem about 80 furlongs. And they talked together of all these things which had happened. And it came to pass that while they communed together and reasoned, Jesus himself drew near and went with them. But their eyes were holden that they should not know him. And he said unto them, What, of, what manner of communication are these that ye have one to another as ye walk and are sad? And one of them, whose name was Clopas, answering, said unto him, Art thou only a stranger in Jerusalem, and has not known the things which are come to pass there in these days? And he said unto them, What things? And they said unto him, Concerning Jesus of Nazareth, which was a prophet, mighty indeed, and word before God and all the people, and how the chief priests and our rulers delivered him to be condemned to death, and have crucified him. But we trusted that it had been he which should have redeemed Israel. And beside all this, today is the third day since these things were done. Yea, and certain women also of our company made us astonished, which were early at the sepulchre. And they, when they found not his body, they came saying that they had seen also a vision of angels, which said that he was alive. And certain of them which were with us went to see the sepulchre, and found it even so as the woman had said, but him they saw not. Then he said unto them, O fools, and the slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things and to enter into his glory? Va vona Verse 13 Hi siku rero vambirhi exikarhi ka vona a va ya emutini lowu vuriwaka Emawusi, vukule bya wona na Yerusalema a yi ri mipfhuka ya ntlhanu na makume na khume rin'we. A va vulavula hi timhaka hinkwato leti humeleleke. Kakuloko va vulavula va vutisana, Yesu hi xiviri xa yena a va tshinelela a famba na vona. Hallelujah. Kambe mahlo ya vona ma siveriwa, Yebo. va nga n'wi tivi. Kutani a ku eka vona, Mi vulavula timhaka tihi endleleni? Mi ni tingana hinkwako ka yini xana? Un'wana loyi vito ra yena a nga Kliyopasi a hlamula a ku, Xana exikarhi ka vaendzi va Jerusalema hi wena u ri swaku la nga tiviku timhaka leti humeleleke kona hi masiku lawa xana? Hey. A ku eka vona, Hi tihi xana? Va vile va vulavula leswaku va vonile mahlori ya tintsumi leti nge te, Wa hanya! Kutani van'wana va ka hina va yile esirheni, Yes. va kumile swi ri tani hilaha vavasati va vuleke hakona, Amen. kambe yena a va n'wi vonanga. Yebo. Kutani a ku eka vona, Yo, vanhu lava nga twisisiki, Yes. va timbilu leti hlwelaka ku pfumela hinkwaswo leswi vuriweke hi vaprofeta, xana a swi nga faneli leswaku Kriste a twisiwa ku vava kukoloko kutani a nghena e- kuta- kutani a nghena eku kwetsimeni ka yena xana? Amen. Kutani a sungula hi Muxe ku yisa eka vaprofeta hinkwavo, a ri karhi a va ringe- a va ringanisela hi matsalwa hinkwawo timhaka leti a ti vuriweke ha tona. Kutani va tshinela emutini lowu va yaka eka wona. Kambe Yesu a endla kukotisa loko ingi u hundzela emahlweni. Kutani va n'wi sivela va ku, U nga xwa na hina, hikuva ri perile ni vusiku byi tshinele. Kutani a nghena a ya tshama na vona. And beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. And they drew nigh unto the village whither they went, and he made as though he would pass or go further. But they constrained him, saying, Abide with us, for it is toward evening. The day is far spent. And he went in and he tarried with them. Vha ḓivha zwa uri Jesu ndi muṅwe munna wa zwimangadzo. Ma tiva Yesu i n'wanuna un'wana wa You swihlamariso. know, Jesus Christ is a man of miracles and wonders. O vha a si khou ya fhethu. A nga yi helo. He was not going anywhere specifically. O vha a tshi khou ḓela ngauri vha vha khou amba ngae. A tela hi mhaka ya ku a va vulavula hi yena. He had come for the sole purpose that they were communing or talking about him. Arali vha tshi dzula vha tshi amba nga Jesu, Hallelujah. naho vho dzula muṱani wavho vha tshi amba nga Jesu, vho dzula na vhana vhavho vha tshi amba nga Jesu, vha ḓo vhona vhuṱolo vhuhulu. A thi ri vha khou mona kha tshino tshikhathi tshine ra vha khatsho. U tshe u khou mona mona hafha. U no tou vha wo ambara muṅwe muvhili zwino, muvhili wa vhaloi. We, we Sathane a ambadza vho vhaloi uri vha dzhene vhone vho vala nnḓu. Mathina muvhili houḽani ndi wa Jesu, a si wa vhaloi. Haikhona. vhanna vha tshi khou amba vha tshi khou ya muḓini wa Emausi vha tshi khou gungula mani vho ṱungufhala vha tshi ri Jesu mani ndi ene munna ra ri khou ri u ḓo dovha a vhuyedzedza Isiraele zwino vhaḽa vhanna vho mu vhulaya. Mara vhafumakadzi vhaṅwe vho vutshela tshaloni vha swika vha ri ro vhona muruṅwa hu pfi u ya tshila. Vha vhona hezwo a tshi tshithu tshine Jesu a sa tshi ṱoḓe kha muthu ndi u sa tenda. Amen. U sa tenda Mudzimu ndi tshivhi tshihulu. Uri vha dzia mbilu dza dzithotho. Aya maṱhupho Jesu vha songo pfi u ḓo dzhena khao na. Yesu vha tshi swika muḓini a ḓi ita ungari u ya fhira. O vha a si khou fhira. Nga mushoti. Ende a si munna ane a bvela muḓini a sia hu na malwadze na hatwana. Ndi munna ane a tshidza. Arali a swika muḓini vha fhola vhoṱhe. Veri n'wanuna loyi va nge i Jesu wa hlamarisa. Veri loko ho tshama mitini ya hina kumbe hinkwako laha hi tshamaka kona hi tshama hi kha hi vulavula hi yena, veri ta humelela a tshama na hina. Ene loko a fika Jesu veri u lunghisa swin'wana na swin'wana. Veri a nga ngheni mutini a siya ku ri ku ka ku vabyiwa, a nga ngheni mutini a siya ku ri na ti-problems. Veri hi nkarhi lowu lava vambirhi loko va ya Emawusi, Leri i fike hi miri wa wa valoyi. Va vula ku va u fike hi miri lowu nga pfaleriwaki hi nchumu, hi mhaka ku a humelela kun'wana na kun'wana. Ende ve ri a nga yi helo. A fike ka vona hi mhaka ku a va kha va vulavula hi hi yena. Ve ri a za a va vutisa a ku, Vo n'wina mi na timbilu leti hlwelaka ku pfumela? Na Kristo a nga fanelangi ku a twisiwa ku vava na? Se ve ri a hi tshameni hi kha hi vulavula na ye hi yena, hi kha hi sola yena ku a ta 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 tshama na hina. Now, now, people of God, they were talking about Jesus Christ with a sad countenance. They were actually complaining within themselves to say, we thought he was going to be our savior. But it's now 3 days. They have crucified him. But some of our women are actually telling us that they saw him. Some saying they actually saw the angel. Some say they saw a vision. What brought Jesus to this company is because they were talking about him. Here is a secret, people of God. If you in your family talk about Jesus Christ, he is going to be there in the midst of you. Whenever you talk about Jesus Christ, Jesus Christ honors that conversation by making sure that he marks his register and he becomes the president within you. Now when he comes and he becomes part and parcel of that family, whatever ailment, whatever troubles are there, there is going to be a bonus in that family. Because they are going to be delivered from all the evil. But there is one thing that is a very big obstacle. It is unbelief. That's why he even says, Oh ye fools. He said, you fools. It's not a word that you can just say ordinarily. It is a word that describes the greatest depravity of humanity. When you are called a fool, you are somebody who is of no substance. But when you believe the Lord Jesus Christ, whatsoever you desire, you are going to get it. That's why he started expounding to them about the scriptures. We're talking about their deliverance. So people of God, we have to talk about Jesus Christ. We have to believe him. Arali ri khou nyaga ndamulelo, arali ri khou nyaga zwa uri miṱani yashu hu dzule hu na dakalo, a hu na dakalo ḽo itwa nga tshelede. Hayikhona. Ah, sure. Dakalo ḽi bva kha Jesu. Ḽa tshelede na dzi upstairs Hayi. na dzi goloi dzavhuḓi A zwi shumi tshithu. a zwi na mushumo. Tshine tsha vha na mushumo, Yes. tshine zwori vha awele, tshine tshi nga ita zwori muṱani wavho vha pfe ṅwana a tshi ri ndo vhona muṅwe muthu wa nguvho tshena ma. Thank you. Glory to God. Tshine tshi nga ita zwori Jesu a bvelele a dzule hafha muṱani, kha vha dzule zwa zwino so a thi vha khou mu vhona o vuwa, o vuwa matsheloni ro zwi pfa vha khou amba vha tshi ri o vuwa, na vhe vha vha vho linda vho pfi kha vho mu linda, vha dzhia na zwoṱhe na dzimbaḓo zwoṱhe na mapfumo vha dzula naye. Musi havhaḽa vhafumakadzi vho no tenda vhaḽa ḽiṱaḓulu ḽi tshi sedza ḽa uri hu na vhafumakadzi khevha mani vha ri ri ya tshaloni, ḽiṱaḓulu ḽa dzinginea, ha takuwa mmbi ya ṱaḓulu, muruṅwa a swika a vula tombo a ri a dzula khaḽo, a sumbedza zwo ri ro kunda. Ndi zwone. Ee, khosi ya vuwa zwino ya mbo ḓi bva, vhafumakadzi vha tshi swika vha wana i si tsheho khosi, vha ima ima houḽa muruṅwa uri ni songo ofha, ndi a ḓivha zwo ri ni khou nyaga Jesu wa Nazaretha we a vha o vhambiwa tshifhambanoni, ha u fhano, ha tsheo, o amba zwo ri ni ḓo vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Ndi munna sa ambi mazwifhi. Hallelujah. Ndi ḓo vuwa nga ḓuvha ḽa vhuraru. Vhe vha vha tshi khou vhulaya vha ri u ya zwifha mani, ri ḓo mu lugisa, ri nyago to mu vhulaya ra mu vhamba tshifhambanoni. Mathina Jesu o vha a mutshimbilini, o vha a songo ḓo dzula kha ḽino shango, o vha o humbula havhaḽa vha misi ya Noa vhe vha hana u tenda ipfi ḽa Mudzimu. Veri loko hi lava ku lamuleliwa, loko hi lava ku tshama hi ku rhula na ku tsaka emitini ya hina, veri a yi vulavuleni hi Jesu, veri a yi pfumeleni ka Jesu. Veri mimovha a yi pfuni nchumu, timali a ti nyiki ku rhula, ku fuwa ku nyiki ku rhula na ku tsaka, tindlu to saseka ti nyiki ku rhula na ku tsaka. Leswi nyikaka ku rhula na ku tsaka veri i Jesu wa Nazareta. Veri vavasati lavaya loko va famba ni leri mi ri swi vona ku ku na vavasati va Saw their faith, it took away that stone. And then the angel sat on that stone to show victory. There is victory in Jesus Christ. Anybody that believes in Jesus Christ would have victory. Veri loko hi lava ku loko vana va hina va kha va huwa kumbe va tshame kaya va nga voni swin'wana swo chavisa, va vona tintsumi ta Xikwembu kumbe va vona munhu wa tinguvo to basa, va ri a yi rhambeli Jesu a ta ta tshama na hina. Tani loko hi pfumela ka Jesu hi kuma ku hlula. Hoyu Jesu ane ri khou mu amba ṋamusi, a thi ri kha tshihumbudzo tshawe tsha uri o vhambiwa tshifhambanoni, hezwo ri khou mu humbudzana, vhonani ni vhathu vhangana vho fholaho malwadze, vhonani ni vhathu vhangana vho hangulaho zwivhi vho nga mulandu wa u tenda. Hezwi u tshi ambiwa ngaye, iwe shumisa lutendo, litsha u humbula zwiṅwe zwithu, shumisa lutendo u mu vhudze zwori ndi khou nyaga uri u ḓe kha nṋe. Veri sweswi hi nga tshama laha hi tsundzuka hi ku fa ka Jesu, a ni Jesu u fe khale a Galileya. Sweswi hina hi nga tshama laha hi kha hi tsundzuka rifu ra yena, veri u endla xihlamariso exikarhi ka hina, veri ntsena loko hi pfumela. Veri vonani vanhu lava nga horisiwa hi ku tsundzuka Jesu, hi ku tsundzuka ku fa ka yena. Veri loko ho pfumela ka yena hi ta vona leswi hlamarisaka. People of God, there is one success formula that we are being told here. We are in the days of commemorating what happened to the Lord Jesus Christ when he brought deliverance to each and everyone that believed. Don't think about the obstacles in your life. Don't think about the ailments in your life. Don't think about even the disease that is in your life. Only believe the way that you are hearing. It is so self-evident that Jesus Christ is in our midst. Haven't you heard the people that have been healed? Haven't you heard about the people that have had their sins forgiven? Haven't you heard people that have received the various blessings? Can you not be one of them? Why are you an exception? Use your faith. Vha ḓivha vhanna havhaḽani Jesu a tshi swika nga wo fhira vha ri hayi dzhena na riṋe Ndi zwone. Ndi vho kovhela Ndi zwone. Ndi vho tshimbila vhusiku Ndi zwone. Dzhena na riṋe Hallelujah. Mathina vha vhona hu na vhuṱolo mani vhathu a vha ḓivhi mani na vhathu ni tambulelani na vheni vhaswa ni khou tambudzwa nga bia ni vhuya na nwa na mafhi a donngi igani kha Jesu. Hallelujah. Kuwa maanḓa ṱaḓulu na shango nga nḓila hu tshi na ṅwana na maanḓa na ṅanga dzo pfuvha a dzi tsha kona tshithu ngauri maanḓa o fhiwa Jesu. Zwino Jesu u nga i hangwa bia mani u sa dovha wa i humbula zwino nga ṋamusi nga ano madekwana Now people of God, Sathane nga ṱuwa nga namba loya. people of God, we have all these kind of problems in our lives because we don't know where our happiness resides. When Jesus Christ actually came in the world, he made a proclamation and he told the whole world that all power is given me from heaven and even on earth. Whatsoever, where there was some power, that the power had been consolidated in Jesus Christ. There is nowhere else where there is power. All the power is in Jesus Christ. If there was power anywhere else, it was best before Jesus Christ. It was best before the cross. But now there is everything has expired. There is only one ruling principle. There is only one power. And that the center of power is Jesus Christ. Why are you in all these problems, youngsters? You actually have gone to the extent of even drinking donkey's milk. You are overcome by beer. You are overcome by alcohol. You are overcome by smoking dagga. You are overcome by all these drugs. You are looking for happiness, but there is no happiness anywhere. The only happiness is Jesus Christ. Jesu a nga yi helo loko a hlangana lava vambirhi a va Emawusi veri loko a hi a tende nga ku wa hina a nga le ku fambeni a lava ku pfumela ku vona ku pfumela ka vona vona va za va vulavula ku ri u nga fambi hi ku se vusiku byi tshinele a lava ku vona ripfumelo ra vona veri se na hina hi hluphekelani veri matshwawa mi kha mi hlupheka mi kha mi tsandzeka ku pfumela ka Jesu veri pfumelani ka Jesu ku hlupheka hi byala swi ta hela veri vantshwa va le ku hluphekeni va hluphiwa hi byala va za va nwa na masi madonki veri he mutshwa pfumela ka Jesu ta kota ku chuchiwa. And then look at these, these were very wise. When they saw Jesus almost pretending as if he was going to pass over, they actually said, abide with us. They invited him to abide with them because it was late at night. A dzhena a dzula navho. He went and abided with them because he's the stranger of Galilee. A tshi swika vha tshi tou vhea vhurotho a mbo ḓivha uri bva uri u phuthuma a thoma u rabelela vhurotho vhuḽa a vhu ṅwatekanya a vha fha. Yebo. Vha tshi thoma u ḽa vhurotho maṱo a mbo ḓi vula vha ri ndi ene vha tshi ya vhugala a mbo ḓi ḽa. Mi nga rivali ku Jesu i muendzi loko se va mu komberile ku a nghena tshama na vona ivi a pfumela a nghena tshama na vona loko va veka xinkwa henhla ka tafula muendzi yalowo teka xinkwa a khensa loko a khensa a heta ku phema a va avela a va nyika loko se a va nyika xinkwa lexiya ivi matihlo ma vona ma sungula ku pfuleka va ku heyi n'wanuna loyi vulavula hi yena hi yena loyi i Jesu loyi loko va ku he Jesu va famba nyamalala. Now you see what had happened as they were set at supper there. He took bread. decided to start eating, their eyes were opened. They said, oh no, here is the Lord, here is the Lord. And he vanished from their middle. Hu pfi a vho ngo dovha vha dzula, a vho ngo lala Emausi, vho mbo ḓi takutshedza uri ro mu vhona na riṋe. Ro mangala a tshi khou ri vhudza mafhungo one a vha ngafhangafha. Amen. Vele a va ha tshamangi, a va ha teliwangi eEmausi, va ve va suka na vona va famba va huwelela ku, He, u pfukile! Hi mu vonile a yi ri na yena, u pfukile! You know, when they had been given that bread, they, remember, they were going to Emmaus. They arrived at their destination. Remember, it was at night. It was already late. But because they had been given that bread of life, they forgot that it was at night and started going to witness again. Vha tshi swika hu pfi o bva a wana vhafunziwa vho ḓivalela nḓuni, a dzhena ngori o no vha na muvhili wa vhaloi, tshi vha ḓiṱongisa vha pfarele vhaloi, a ri ni ṱoḓi beso a ri tshi mara ri tshani ri ambe, a thi vha ḓiṱongisa vha tshi dzhena vha soko ri rekanya vhona. Zwino musi vhafunziwa vho dzula vho kuvhangana, vho Petro na vhaṅwe vha tshi khou vha soko pfa uri mulalo u vhe na ini, vha tshi sedza vha wana ha ndi ene. Yesu, hey, ho Jesu ya mangadza. Vha songo humbula nga muṅwe muthu, ndi ngori vha dzhia Mudzimu vha mu fanyisa na tshiṅwe tshithu, ha fani na kholomo na hai. Jesu ndi Jesu. You know, when they were seated in that house, they had closed themselves inside and they were busy discussing among themselves because they were fearful of the Jews. So they didn't want to be exposed that they were the disciples of Jesus Christ. Now he's actually alluding to the fact that we know they are witches, but I think it's a promotion when they are actually told that they've got a body like Jesus Christ. They've got some other body that also is not hindered by physical world. So Jesus Christ went into unto the disciples and he started talking with them. And they saw him. Please, the people of God, don't liken Jesus Christ to creatures of this world. Don't liken Jesus Christ to things that were made by people. Don't liken Jesus Christ to commandments of people. Jesus Christ is the Son of God. Jesus Christ is the Lord and Savior. Jesus Christ is the Prince of Peace. Veri vadyondzisiwa va yena a va tshame endlwini va kha va chava Vayuda hi mhaka ya ku Jesu u pfuke na miri wun'wana lowu nga pfaleliki hi nchumu. Veri va lo hlamala, a nghena a ku, Ku rhula ku ve na n'wina. Va vona va ku, awu, i Jesu u pfukile. Veri hi nga ringanisi Jesu na swilo swin'wana. Veri Jesu i Jesu, u lava ku pfumeriwa. A dovha vha tovhela dzo no vha damuni hangei, dzi ri ha zwo kunda uḽa munna vho muvhulaya a tshi wa to mu humbula ngae o swika henefho, vha tshi to vha kha ḓi amba a mbo ḓivha u swika o no ima kha philiphili, vha khou fasha dzikhovhe uri na vhananga a ni na zwiḽiwa na vha vhona hoyo Jesu a ri ngo mu fhela zwo ri ri dovhe ri tambule. Hai, hevha inwi vhanna na vhasadzi vhane vha ṱongisa zwa ḽino shango, thetshelesani, ni ḓo tambula ni nazwo, mara arali ni khou nyaga uri ni sa tambule, vhidzani Jesu. Arali ni tshi mu vhidza, dzulani ni tshi amba ngaye, litshani u solana, solani, solani Jesu, na musola u ḓo swika. And one day the disciples were at the Sea of Tiberias. They had also given up hope and said, no, let's go and do some fishing there. And the whole night they caught nothing. And when they were about to dismiss, to say now we didn't get anything, Jesus Christ was just on the at the end of the beach. O ima kha philiphili. And he was standing there, and they saw him, and they went to him. And because he knew that they were hungry, that they hadn't eaten anything during the whole night, he said, "Do you have anything to eat here?" And they said, "No, we don't have." And he gave them, or he had already a bride. They ate a bride that day, that Jesus Christ, he roasted some fish, and he gave them. People must not be poor because we are concentrating, backbiting each other, complaining about this and that. When you actually make sure that Jesus Christ is in your heart, when you want anything, and then you just think about Jesus Christ. That moment that you think about Jesus Christ, Jesus answers your prayer. People of God, you've got a wonderful Savior. You've got somebody who can give us everything that we want. You don't need to be poor. Baby, loko ho tshama hi kha hi vulavula hi Jesu wa humelela. Loko hi sola hi yena wa humelela. Leri lava vadyondzisiwa va yena va ri va a va ri lwandle va kha va phasa mara va nga khomi nchumu. Yena a humelela va mu vona ri kule. Wa vutisa ku ri va na ngana na swakudya na? A swi tiva ku a va kumanga nchumu. A lunghise bra ya yena loko va ku a yi phasanga nchumu a va nyika swakudya. Leri he vanhu va Xikwembu a hi fanelanga ku hi pfumala hi ri na Jesu lowa matimba hinkwawo. Leri a hi fanelanga ku hi pfumala nchumu hi mhaka ya ku hina hi na Jesu. Leri Jesu wa hlamarisa. Amen. Na na ṋamusi u i i khou hwenya ndau ya lushaka lwa Juda. I khou mona mona. U khou sedza mbiluni uri na ndi nnyi o ntendaho naa. Hallelujah. Ndi nnyi o dzhiaho mafhungo anga. Amen. Ngauri nṋe ndo rumela zwa uri ndi ye ndi vhe tshiṱhavhelo. Hallelujah. Ndi ḓe ndi vhe tshidzimu. Amen. Nga mulandu wa zwa uri vhathu vha tambudzwa nga zwivhi. Yebo. Vhathu a vha na a vha na maanḓa kha zwivhi. Haikona vhanna na vhasadzi vha vhumbuluwa mara nga mulandu wa tshivhi. Zwino a huna muṅwe ane a nga vha lamulela. A huna o fhiwaho maanḓa. O fhiwaho maanḓa ndi Jesu. Ṋamusi ri khou amba ngae hafha. O vuwa matsheloni. Vhafumakadzi vha tshi swika vho wana yo no vuwa ndau ya lushaka. Vha tshi ima ima ya bvelela a tshi khou lila Maria Magadalena. Mufumakadzi we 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 a vha vho pfa vhuṱanzi vhuḽa ha uḽa musadzi wa ngei Tzaneen. Vho Maria Magadalena dza dzi sikhwese. Vha vha vhafumakadzi vhane dza tshi lo shela phefumu munna zwine zwi si na Jesu. Naho nga ḓa wa ita zwitaila hai wono levha. Ngauri ro muwana ho Jesu. A ri bvisa hafho fhethu. Na ri tshi amba nga ya ri shoni. Ri a ḓivha zwa uri o ri itela vhuṱolo. You know, Jesus Christ is walking about today, this evening, as we are talking about him. The stranger of Galilee is walking around in our midst, looking at whosoever desires to hear something from him, because he was crucified for that purpose. He's looking at somebody who wants to have his sins forgiven. He's looking at somebody who wants to have his ailment of years and years to be healed. Look at what happened when he had risen from the dead. Maria Magdalene, he was a prostitute of naught. He was not just this simple pinfish here. He was a renowned prostitute. That when he actually had put the ointment, everybody, all the men, would actually lift up their heads to see who is passing here. Ah, and it's Maria Magdalena. And they started trembling in their heart. And oh, if it was me. We are not talking about that, talking about us. Because we have the stranger of Galilee in us. If you want to actually do some stylish things there, you are late. You come very late, my sister. But we are very lucky enough Because Jesus Christ is here. He can do to you what he did to Mary Magdalene. He can do to you what he did to this other woman that we heard. The one that has got the stubborn faith. He can do that to you as well. Because the stranger of Galilee is in our midst. Veri Jesu madyambu lama u le ku fambafambeni hinkwako la u langutisa mbilu u langutisa lowu a mu a mu lavaka u langutisa lowu a nga na swiphiqo u a mu nyika hinkwaswo leswi a swi lavaka leri a hi fanelanga ku hi hlupheka Jesu wa ri kona leri hi lowu Mariya wa ngwavava a ri sirheni ya kharila ku ri va teke Jesu wa yena ivi Jesu na yena a humelela leri Mariya a nga ri munhu njhe a ri nghwavava ya professional yena na tiphefumi tin'wana loko ti chelachela la vavanuna hinkwavo loko va n'wi vona loko va tshinela kusuhi na yena leri a va rhurhumela rhurhumela leri va vula vavanuna lava va nga va ku Jesu leri vavanuna va sweswi lava nga rivaleriwa swidyoho va na matimba va ku tlula swidyoho vanghani vo tshinela kusuhi na vona ri nghwavava va ri hasa u letini hina hi le mahlweni. Good people of God, he said the profound they cannot actually run away from. It is sin. And there is no way where sin can be taken away except through believing in the shed blood of the cross. Leri xilo xikulu lexi hlupaka vanhu i xidyoho. Leri ku hava xilo xin'wana lexi nga ta herisa xidyoho handle ka ngati ya Jesu. Ah, mamusi ri tshi takuwa hafha ndo amba zwori ndi khou ḓisa makoko zwiḽiwa zwo no ḽiwa tsha masiari mara ṋamusi nga madekwana ri ḽa makoko. Eh? Makoko vha a ḓivha a ri ambi o no bikwa nga tshiṱofu a vhakegulu. You know, when he actually stood up here, he said, I'm actually now going to dish everything that has been left behind. We are almost doing what they call in Afrikaans potjie. Everything that has been left behind is put in together, then people can actually feast on that. So we are having a potjie in the spirit, real. Va vulile loko va tlakuka laha ku ri va ta na swakudya swo hetelela, swakudya leswiya swa le hansi leswiya swo tshwelela, leswiya swi nga swekiwa hi ndzilo, va te na swona. Ri khou nyaga lushaka. Yes. Hafhanoni ha bungeni hafha. Yes. Hu funa u vuwa lushaka. Yes. Lune lwa kunda tshivhi. Amen. Hu funa u vuwa lushaka. Lune shango heḽi ḽa ḓo vhona ngaho. Ngauri Jesu uri inwi ni muṋe wa shango. Hallelujah. Arali muṋe wa rothola shango ḽi ḓo luṅwa ngani? Inwi ni tshedza tsha shango. Muḓi u re nṱha ha thavha u kona u dzumbama. Muthu ha fungi dennde a ḽi tiba nga tshirunzi. Hai, a ḽi funga ḽi funa u vhonetshela. Hu funa u vuwa vhanna afha bungeni vhane vha ḓo vhonetshela muḓi wa bungeni. Hu vuwe na vhasadzi vhane vha ḓo vhonetshela muḓi wa bungeni. Hu vuwe na vhaṱhannga na vhasidzana vhane vha ḓo vhonetshela muḓi wa bungeni. Ngauri ri khou amba a thi no mu pfa uḽa munna wa Amerika, a thi no vha pfa vhaḽa vhanna uḽa munna wa ngei Israele u kha ḓi tenda u fhumula. A thi u pfi Majuda ndi wa dzhia shango. A zwi ngo fanela u tshi sala na muthu na muthihi tshivhili. People of God, the Spirit of God is encouraging us today, tonight, that He wants to make a peculiar people, a royal priesthood, people that would show forth the glory. Zori hu itiwe dende ngafha. Hei dende ya ḓura. Vheni vhathu vha gungeni ya ḓura i dende. Hezwo ni tshi khou vhona na riṋe ri tshi konḓelela ra bvisa zwiṱukuṱuku zwine ra vha nazwo ri khou itwa nga lufuno lufuna vheni vha bungeni so ni khavhe ni tshi ṱanganyela wo na riṋe na tshimbila na riṋe ane a tenda kha Jesu hupfi vhoṱhe vhane vha mu ṱanganedza vha fhiwa maanḓa arali wa mu ṱanganedza wa mu tenda wa tenda zwone aya mafhungo ane a khou ambiwa nga izwi zwilieliani ndi Ndi ya Jesu. Wa tenda u fhiwa maanḓa. A u nga ḓifari. Hai kona. U ḓo tshimbila u sa ita vhuvhi. Ngori mafhungo ya sa kereke haya. Hai. A sa kereke haya. Hai kona ni khou zwi pfa na zwithu zwone zwa kereke. Ndi maṅwe mafhungo o vhofholola munna na musadzi tshivhini. Amen. People of God, everything that has been done here, we have done everything in our power. Because of the love of God that has been shed abroad in our hearts, we thought it is prudent for us to reach out to our people, to reach out to our relatives, that they can also join us in believing in the Lord Jesus Christ. We are not talking about joining a church. We are not talking about a denomination. We are talking about the Christianity that giveth a person power to overcome sin. Because the word of God says, to all those that believed him, he gave them power that they could become the sons of God. When you are given that power of being a son of God, you are going to overcome in the same manner that the Son of God also overcome the world. You are going to live in this world a sinless life, a life outside sin. That is what Jesus Christ died for. So people of God, by the grace of God, our relatives, our brothers, our sisters, let us go, let us have a mass exodus. Let us go together to heaven. Leri loko mi vona swilo swi lunghisiwe hi ndlela leyi ma swi vona na vo n'wina ku ri ku tirhe timali to tala ngopfu la leri a swi endleriwa vo ku ku huma rixaka leri nga ta pfumela evhangeli kuma rixaka leri nga ta pfumela ka Jesu kuma rixaka leri nga ta hlanganelana na hina hi khoma rendzo i mhaka ku hi le rendzoni kuma rixaka leri nga ta hanya ri kha ri tlula swidyoho ri hanya ka tiko reri ri nga endli swidyoho hi mhaka ku hala va heta mutini wa Xikwembu. Amen. Glory to God. Aya mafhungo vha a tenda. Mhaka leyi va yi pfumela na? Do you believe these words from the cross? Glory to God. Glory to God. Jesu u hone hafha ṋamusi. Jesu u kona laha namuntlha. Jesus Christ is in our midst tonight. Arali vha khou nyaga u vhona vhuṱolo kha vha tou tenda fhedzi vho dzula hafha. Loko mi lava If you want to see a miracle, Vha tshi believe takuwa as you hafha are. vha ḓe hafha phanḓa. Loko mi tlakuka kwala Stand up and come to the altar and you if you don't believe anything, you don't believe what is being said, stay seated. Ri khou nyaga vhane na vho netaho na nane a ri vhulwadze hovhu ha na makhulu wanga vha tshi ṱuwa vho tsia ndi khou lwala hai vhu nga si tsha fhola ho vhulwadze. Arali vha tou tenda vho dzula hafha vha tshi ḓa hafha vha tshi huma a vha tshena vhulwadze hovhu. If you believe as you are seated there that my illness is through generation, even my grandfather, my great the grandfather, they left me in this state. The Spirit of God is saying He wants those that are weary of their sicknesses, people that are hopeless, people that have given up hope. If it is you, the Spirit of God is saying today, if you rise up in faith and you come to the altar, as you go out of this tent, you are going to be a healed somebody. Leri ripfumelo ra hlamarisa leri ri lava munhu loyi a nga karhala munhu loyi a nga heleriwa hi ntshemba munhu loyi a nga na mavabyi lama a nga siwa na vona kumbe vakokwani va za va famba na mavabyi malawo va tsandzeke ku hola. Leri loko wo tlakusa ripfumelo loko u tlakuka u ta laha u pfumerini leri mavabyi ma wena ma sala kwala u ta ku loko u tlakuka laha u tlakuka u rhava mavabyi ma wena. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Tshivhi Glory to tshihulwane God. Xidyoho lexikulu. The greatest sin. tshe Jesu a vha a tshi Hallelujah. a tshi thoma u bvisa tshone ndi tshivhi. Glory to God. Hallelujah. Tsheni kana ṱhogu. Let her come alone. Let her come alone. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. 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 Hallelujah. Glory to God. Leave alone. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. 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 Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to God. Glory. Glory to God. Hallelujah. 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 Jesu, Jesu, Jesu. Glory to Jesus. Glory to God. Tabatanganise kote.